Bless your name, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nkosi Jesus. sihla Oh, hallelujah. ngene kuyo indlu eyakho Thank you, Lord. Isa nawe sesi kene ebu sweni bakho Nkosi sihlangene sihlangene kuyo indlu yakho Isa nawe sesingene ebusweni bakho ebusweni bakho ebusweni bakho Nkosi sihlangene Nkosi sihlangene Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho kuyo indlu yakho kuyo indlu yakho Isa nawe sesingene oyashala ebusweni bakho ebusweni bakho ebusweni bakho sisebusweni bakho ebusweni bakho sisebusweni bakho silapha sisebusweni bakho sisebusweni bakho sisebusweni bakho silapha sisebusweni bakho sisebusweni bakho sifuna wena silapha sisebusweni bakho ebusweni ebusweni bakho silapha sisebusweni bakho ebusweni bakho sifuna wena sisebusweni bakho sisebusweni bakho ebusweni bakho ebusweni bakho ebusweni bakho ebusweni bakho ebusweni ebusweni bakho ebusweni bakho. We've come to your presence, oh God. Sifuna ubuso bakho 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 ebusweni bakho ebusweni bakho. Thank you, Jesus. Ebusweni bakho. Same song. Jesus. Jesu. Thank you, Jesus. Wama. Oh, Rabashatabaya. Let's worship the Lord, church. Hallelujah. Uyingcwele, ngcwele. Hey, Uyingcwele, Jesus. ngcwele. Jesu. Hallelujah. Wama. Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu, Jesu, Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu, Jesu, Jesu wamabandla. Yeah. Sisebusweni bakho. Sisebusweni bakho. Ebukhoneni bakho. Ebusweni bakho. Ebusweni bakho. Ebusweni bakho. UJesu wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu, Jesu, Jesu wamabandla. Jesu, Jesu, Jesu wamabandla. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let's give him some praise in the house. Oh, hallelujah. Let's give him some praise. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hey. Glory to God. Singahlala phasi. Hallelujah. Yathi nginihlalisa phasi nje bazalwane ngoba ngiyanibona lokuthi ngathi ningeni. Hallelujah. Otherwise it was not time for sitting down. Glory to God. It was not time for sitting down. It was time to shout hallelujah to God. It was time to shout hallelujah to Jesus. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Glory to Jesus. God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Chains are falling. Chains are falling. Chains are falling. Yes. Chains are falling. Atana ya kuraba. Chains are falling. Chains are falling. In the name of Jesus. Egama lika Jesu. Hallelujah. Asikho emangcwabeni la. Sisenkonzweni. Siphambi kwaSimakadze. Hayi abakhasitha labaya. Yabakusatha lababahaya. Glory to Jesus. Nasisemkhoneni baSimakadze. Emaketane efuna wohloke. Nayehla ingilozi encwadini yeZenzo sahluko 12. Nayimvusa Peter. Akaqhubekanga nemaketane. Nayimvusa ingelosi. Ahohloka emaketane. Akawohloke emaketane empilweni yakho. Igama likaJesu. Ngegama likaJesu. Oh God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Praise the name of the Lord. Ungathi ngabe ngithi ukhona ulapha endlini yena. Ukhona ulapha endlini yena. Hallelujah. Hey. Ulapha endlini yena. La la la. Hayibo. Ulapha endlini yena. Hayibo. Ulapha endlini Jesu. Usendlini Jesu. Ay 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 ay. Ongiholayo. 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 Yena lo ngiholayo. Ngiholayo. Ah, ongiholayo. Ah, ngiyaholwa. Ngiholayo. Eh, la, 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 la. Ngiholayo. Jesus. Oh, lo, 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 lo. Oh, ngiholayo. Eh, la, la, eh, la, la, eh, la, la, eh, la. Awumina nginoJesu wami. Awumina nginoJesu wami. Ah, Jesu. Awumina nginoJesu wami. Awumina nginoJesu wami. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ah, uhlalani phasi. Bantwa benkosi Jesu Msindisi. Amen. Siyabonga praise team. Amen. Sanibonani bazalwane egameni lenkosi. Sanibonani egameni lenkosi. Egameni lenkosi. Khumbula umhlobo wami manje. Hallelujah. Ah mina ngathi na ungajabule ekukholweni uyajabula kuphi? Washo umntwana Mkhonta. Praise the Lord. Angikwati. Nangwajabula enkosini. Angiwathi. Amen. All right. Cela siqhubekeni ke bazalwane. Siyanemukela nonke lenikhona. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nawe ukhona. Nanawe ukhona. Amen. Bazalwane, solo siyaqhubeka. Sihlesi nje qaphu. Sikhuluma ngenkhatimulo yaNkulunkulu. Theme verse yethu, ngicela nizwe telemedia. 2 Corinthians chapter 3 verse number 8, number 18. 2 Corinthians chapter 3 verse number 18. Kunalamagama ke sifundzele, ntombazana. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe, inkatimulo yeNkhosi ibonakala kithi njengasesibukweni. Sibe siguculwa siba njengaye ngekusuka ezingeni lelitsite lenkatimulo siye kulelinye lizinga. Ngulowo ke umsebenzi weNkhosi lengumoya. Amen. Hallelujah. Sila kulendzaba bazalwane, kuthi thine njengebantwana bakaNkulunkulu sibitelwe ekungagqinini njengekusindziswa, kodwa bese lensindziso leyi package, ngifuna ukubambe lokho, lensindziso leyi package kungabi nje ngumzwangedwa noma ke into lesigcina la lakithi, kepha si reflect, sivete, sikhanyise, sibonakalise. Kukholwa kungabi into yakho wedwa, wena kufuna ube umthombo ngoba uNkulunkulu asakwendele umusa, kodwa i-challenge lonayo kwekuthi lo ngiko kona bese uyakuveta. Kwake kwaba nemhlabeleli kadzeni kwakuthiwa ngishoba, wahlabelela ingoma lethi "Mangikhanye, mangikhanye, bantu bakubone kimi." Ngilala phasi sibithele khona njengelibandla kuthula enkonzweni. Kungako ngithitekini ngalenye ilanga iyangihlupha indzaba naseveni laKangwane kutsi sesigugule emasondo siyawenta ema-political parties. Sibitelwe tsine kuyawukhanya, athi Jesu nakafundzisa kuMateyu sahluko 5 kuvesi number 16, "Nine nikukhanya, akukhanye kukhanya kwenu embi kwebantfu, babona imisebenzi yenu lemihle, badumise uNkulunkulu ezulwini." Did you know ukuthi kungenteka kube you are the only Bible bani labalifundzako? Kungakona uxovekile udala i-confusion. Hawu, amen. Lele singiko, yiba nesiqiniseko buso bembuliwe, ngoba awunawu reflecta into longenayo, awunawu reflecta into longasiyo. You need to be before you do. Now sesikhulumile lokunengi, sase sifika lapho sithi lendzaba yeglory singayisummarize ngetigaba letingu-4. Sathi 1, kunana kulesithi i-God's beauty, samchaza uNkulunkulu ukuthi muhle. Nisekhona bazalwane? Sathi uNkulunkulu njani manje? Muhle uNkulunkulu. Le makhaya kadzeni nakwendeke lejala eJosi labuya netshalo, kwakunematshalo kwakuthiwa bosembathwa ngakuphi, noma wembatha ngala soloku right, oh, sorry, noma wembatha ngala soloku right. Nikhona bazalwane? Now Jesu ke, bantu abakethu, ungetulu kwaleli side la ngala nangala, ngoba sembathwa ngakuphi unema side lamabili. Jesu akana masayidi lamabili. Jesu ungumasayidi onke. Nikhona bazalwane? Akukho luhlangothi lwaJesu la ungafike khona uthi ish, yathi mani lapha ngitholi la. Umuntu ke kwenteke kuthiwe nje mhle, mhlambe kuthiwe uluthi, kodwa uthi usubuka timpumulo ukhanze tithi fanza, kuthi hey, muhle namanele timpumulo takhe. Lo munye ukhande sumile useqhwi, kodwa emehlo nakakubuka ungathi utakumita nyalo nyalo nyalo. Lisekhona makhona? But listen, kuJesu kude siqi, kude libala. Kungako sithi iglory yakhe iyabonakala ngebuhle bakhe. Can you imagine? God is beautiful in his talk. God is beautiful in his creation. God is beautiful in his creation. Yathi ngake ngema esikoleni eMankayane, ngishumayela ama student, bangimemile. Ngathi ngisemile epulpit, Moya Ingcwele wathi uNkulunkulu is mastermind. Lo silapha sifanana enakasweli akayesweli iphethini. That's the God we are talking about. Muhle kuthi lofanana nalomunye. Labanye abafishane abasibafishane ngalokufana nako, labanye bathi abasibathe ngalokufana nako, labanye didudla abasidudla ngalabo kufana nako. Joyce nje sidudla. Hello, thithizana sidudla, kodwa kufana nobududla babo. Labanye banemagiza njengami, but lamagiza abakafanani. God is just unique. Kude siqi. He is beautiful. Hayi, aninethanda lo nkulunkulu omuhle. Praise the Lord. Kwesibili sathi is powerful. Lamandla aNkulunkulu, hey bazalwane, ashintsha timo lesekusangene bantu, sekusangene bantu, shintshe simo. Hawu, amen. Lamandla aNkulunkulu, ho, ngathi noma bengitshelela abasekuseni last week, ngithi kulenye indzawo kwake kwedlula lomnye ntombazana lo lelihlashana lesigatshana nje lesi kunemdlwenguli, i-rapist, angadi yena uyahamba. Le rapist yambona, but ayizange imdlwengule. Kweta lomnye ntombazana ngasemuva, yamdlwengula le rapist. Sisi sowuhleti lapha ubukela tindzaba, kuvetwa le ndzawo lekedlule kuyo nangesikhathi lekedlule ngaso, kodwa sekuthiwa udlwengula umuntu othide asabanjiwe, emaphoyisa am interrogate nako konke. Angathi kufika njani lapho atawuthi akusuye yedwa lo wedlulile lo ntombazana lo, ukhona lomunye lo wedlulile. Bambuta, "Umbonile?" Athi, "Ngimbonile." Kepha kwamdlwengula njani yena? Wathi lo babe lo dlwengulako uthe nakasondzela, "Ngimbonile eta lapha." Wathi nasasondela dutane nami, ngamkhandza ukuthi akahambi yedwana, abehamba nabantu. Uthi, "Ngibone tiqhwaga letintsatfu tihamba naye, ngakhandza kulukhuni kusondzela kuye." The God we serve is a powerful God. Ah, nikhona bazalwane? He is a powerful God. Ngiko ngitsite kini indoda itikhwepha. Nawe uyabona nje ukuthi angeke ngiqale la. Nangifuna ukuthi henga ngingasondzela, kodwa nangisafuna kuphila angisondzele. Last week ke sikhuluma ngaNkulunkulu ngecharacter yakhe, God's character. Sathi uNkulunkulu, sase sikhuluma silumbi ke lapho, bazalwane. Ngoba sikhuluma ngemetaphysical yaNkulunkulu. Sambuka uNkulunkulu ukuthi ngekokuphatheka nje unjani. Sakhandza ukuthi he is self existent. Akadalwanga. Kungako akanasiphetho. Oh, bantu bakethu. Bongayekela uNkulunkulu nje. Uye kubo Tripikata. Hello. Lo nkulunkulu ongadalwanga. Lo thuthuthu athi bengikhona. Hawu, nakuvela abantu bani athi bengikhona. Kude lokukhona lokungakaqhamuki ngami. Praise the Lord. Hayi, ngedlula nje lapha, angikhulumi ngakho. Ngiyaveta nje lapha bese shaya silumbi la. Amen. Namhla ke, bantu abakethu, sikhuluma ngeGod's presence. Ngebukhona bakhe. Which is our number 4 kule summary. Kuthule enkonzweni. Bamba kana statement, ngibhale ngesingisi kodwa ngidakhuluma ngesintu, umntwana sekhaya. Ngicela laba abafundzako net bagijime nje. Sitokwathi cover konke. One, ngifuna ubambe ukuthi all creation is dependent upon his presence. Yonke into phase emthundu welanga inxike ebukhoneni bakhe. Lalela, inxike ebukhoneni bakhe noma yona ingadi ukuthi inxike kulobukhona bakhe. Lo silapha nje. Ungacabanga wena ukuthi hayi, mina ngiyakhona kwenta tinto, mina ngingumsawa bani, mina ngingumsawa bani. Lalela, nekuvuka onke malanga uye emsebentini unxike ebukhoneni bakhe. Ungakafi abambe nje kancane le valve yekuphefumula athi ngqi, ubangwa netibi. Hello, ubangwa netibi. Kungako encwadini yaMateyu sahluko 5 kuthiwa unisa imvula kulababi nalabahle. Lo nkulunkulu. Fundza ke First Samuel chapter 4 verse number 22. Wathi ingatimulo isukile kaIsrayeli ngobe libhokisi lesivumelwano saNkuluNkulu lithunjiwe. Amen. Hawu, umfundisi ukhuluma ngale. Ngitsite mne all creation is dependent upon his presence. Siyayathi indzaba yekutala kwamalikwatana wakaIli, Eli. uNkulunkulu abetibonakalisa kuIsrayeli ngebukhona belibhokisi lesivumelwano. Lelibhokisi lesivumelwano lalisho ukuthi uNkulunkulu ukhona, uhamba nabo. Nakwenteka kube khona lokuthutha lelibhokisi, kusho ukuthi bebasala banganaNkulunkulu. Ngalamanye amagama basala bangqunu. Kude umuntu owathi angqunu washangashanga wahamba akhululeka. Ah. Nisangiva, bazalwane? Ngani kwala nje nangabe wesifazana ngema lapha nawo. Ukhande silikinobho seliyaphunyuka. Lithi hohlo. Kanzi kokuqalela kukhona. Kodwa nje uva ukuthi Nkosi yami. Nisekhona, makholo? Masinyane khona lapho gijima tandla tiye khona. Kwente njani? Awu, kude lofuna kuhamba ngqo. Kodwa abantu abanaki ukuthi nabanganaNkulunkulu bahamba ngqo. Lo mphongolo wesivumelwano wawumele bukhona baNkulunkulu. Iyalwa ke impi, uNkulunkulu uvumela ukuthi emaFilisti abulale labathite endlini yaEli, abeshito uNkulunkulu kuthi kutakwenteka. Bangagcini ngekubulala abantu abaEli, kodwa nalomphongolo bakuthatha. Malukatana waEli weva kwekuthi indoda yakhe ifile nemkhula wakhe ufile, kepha nasekuthiwa nemphongolo uthethwe, Eli washayeka nyovana gagadla, wephuka inzamo, wafa. Leni thetha umphongolo? Why? I-presence yaNkulunkulu. Lo makoti nakeva ukuthi umphongolo uthethwe wasuka ngumhelo ngoba bekatethwele wabeleka. Wasinakabeleka waphela emandla. Babathe bamnyakathisa athi hayi kaphaphame. Ikakhulu kathi uthola umfana. Wangawubamba umphefumulo. Angakashoni wetha lo mntwana wathi ngu-Ichabod. Leli gama la Ichabod lisho ukuthi inkhatimulo yasimakadze isukile. Lokuthi inkhatimulo yasimakadze isukile kungoba kuthethe umphongolo wesivumelwano. Le bamba lo mphongolo umele bukhona baNkulunkulu phakathi kwabo. Kwesuka inkhatimulo yasimakadze bukhona baNkulunkulu buyahamba. Kwahamba bukhona baNkulunkulu sala sibhuludi sinje. Ngikho nje mina ngimangala how do you survive without the presence of God empilweni yakho? Uphila ku ex gratia emselo lomkhulu lophinziwe empilweni yakho. Bamba ke lokuphila kule ex gratia akusho ukuthi you should live kule ex gratia. Akusho ukuthi you must die kule ex gratia. Yi grace nje. Lethi lungisa tinto isikhathi sekhona. Kuthule enkonzweni. The glory has departed. Kwasuka inkhatimulo sisala sinje. Kuthula bazalwane. Kwesibili ngifuna ukunake kulamavesi. Sambeni mithi. Encwadini abaseKolose 1 verse number 17 ngeke ngikuqede nalokho bazalwane ngoba ngifuna siphume ngesikhathi. Fundza Colossians 1 verse number 7. Konke tonke tin yona ikhona ncandi kwako konke tonke yona tintfo ikhona time ngayo. nchandi kwako konke. Tonke Yes. Tonke timvo time ngayo. Tonke tinto tinjani manje? Ngicela sibambe kahle nalesilumbi ke. Lilula ku understand. Lithi he is before all things. Ngamanye amagama konke lokukhona lesikubonako kungakabikho yena unjani manje? Ukhona. Bambaka. Bese kuthiwa and in him all things hold together. Hayi ngiveni bazalwane. Noma bengathandaza after this it will be enough. So uyabona ibaluleke ngani ipresence yaNkulunkulu. Nakuthiwa all things hold together in him. That means without him nothing holds together. Lalela, umshado awumi without him. Sure. Hey, mina ngithi noma ngakhuluma singisi lesipolished kunesa JV. Awumi. Thina sikhuluma singisi lesibalako. Safundza le amalanga lawa futhi saqala lemakhaya sathi noma sesi exposed ku good English. Sanaka igrammar. Amen. Nisekhona? Sanaka igrammar. Saba good ku grammar. But sanga improve ekubeni eloquent. Hello. Yes, sanga improve ekubeni eloquent. Laba banamhla ba eloquent noma basephula kodwa bayaflowa nje bona. Thina sisikhuluma sifune kuba conscious ukuthi ngisakhuluma lesi correct yini ngoba thina siyayinaka ne preposition. Thank you. Nikhona bazalwane. Siyayinaka sina ne preposition. Kuthi la kungena of noma kungena for siyanaka. Nokuthi kungena is noma was siyanaka. Laba namhlanje they just flow. Now sewubamba i-English ku context. Mina ngathi hey bazalwane I want you to know. Bona I don't need to know. Sebaqedzile. Anjenganyela ukuthi nangisuka eprimary ngiyofuna indzawo esecondary. Ngafika ku building le L shaped. La koneni kunemuntu omnyama, lapha kunemuntu omhlophe. Manje ngidala isiNgisi sale emakhaya se-primary. Ngithi ke kulolo mnyama, "Where is the principal's office?" Uthi kulo muntu omnyama, "That what man there." Hayi, dadudumesisi kimi. Abathi, "I beg your pardon, that what man there." That was it. Umnyama nje akasiyo umSwati. So ngasangana ngaphela ke manje. "That white man there." Sengithini mina? Nisekhona bazalwane? In him all things hold together. I like that. Tiyahlangana kuJesu thina bantu basekhaya. Noma impilo beyihlakatekile, kuJesu tiyahlangana tintfo. KuJesu tiyabuyiswa tintfo. KuJesu tiyathungwa tintfo. KuJesu, lalela, tiyabuthwa tintfo. I mean, in him all things hold together. Impilo yakho nje. Angithi nebantu labasha business, hey, sihle next time. Ngitshelile last week, nalapha ekuseni bengibatshela ukuthi, hey, ungangitshela ukuthi next time, next time idla wena. Ikushaya ikohlotha uyi-nice time, ubaba athe uminya tibulo ngathi uyangithi ngadla. Ikushaya i-nice time. Uwabe unaye Vaselina. Nisekhona makholo? Uwabe umlomusha unayo iNivea. Ikushaye ina lolothoni uyayidla kanti yona idlo ikushaye ludzaka ulufake emehlweni. Ubhatsa. Antsina lababhatsako lapha ebusweni. Uwabe ubhatsa. Ubaba silesa ludzaka lolu. Ulanda laseJerusalem ufaka lona. Ulanda la kuphila uwabe tindwa tihlaka, hey, tiyahlangana kuJesu bantu basekhaya. Tiyahlangana kuJesu. Umshado ubhidlika. Kwakwafika labanye abantu kimi bathi, "Mfundisi, lakha ke kuhema konke ngaphandle kwanako lengingikusho ke kimi." Kuhema sesibanjwe nginawo. Thule enkonzweni. Ahlala sakhuluma. Kuje yabazalwane, tiyabuya tinto kuJesu. Njele kanye la ngathi ngashumayela indzawo kwasinisa lomnye sisi. Abe nesilonda simanya. Nangabe libalele sikuphandla sisuka la siyofika lapha. Sashada kwaphela kumanya. Tiyabuya tinto kuJesu. Tiyahlangana tinto kuJesu. Hey. Hallelujah. In him all hold together. Hayi, ngivumele nje ngikhulume ne language lo ngathi ithi de la la la. Mina ngisho noma bekuhamba tindlovu. Awukutholi enkonzweni. Noma bekuhamba yini manje? Noma bekuhamba tindlovu. Wefika kuJesu. Yashada tinto. Oh, amen. Siyabuya. Asambe, asambe mbithi. Kwesibili, bamba. God's continual presence brings contentment. Impilo bazalwane is such that divele wenele. Hello? Divele wente njani manje? Wenele. Na ungakenele empilweni yakho, la nokutshela. Uvuka ebusuku bantu balele. Hello? Uvuke ebusuku abantu banjani manje? Balele. Ukhuluma le language longafanele ukuyikhuluma. Bengitshela bobabe ngelesibili. Ngithi ngilifta lo moya. Angisuka lapha angisuka khona ngeke ngisho ukuthi ngikuphi. Nakangena nje lapha emotini yamahlala, mayinhle imoto yakho. Khona le language lovako ukuthi lena is more than what is being said. Mayinhle imoto yakho. Hayi ngiyabonga. Esiyaqhubeka siyahamba. Ha. Uyangathi. Hey yathi. Naba nebengathi ukuthi kanti you can be friendly. Sesiyaphi manje lapho? Siyaqhubeka. Siyaqhubeka. Uyaphi vele kahle kahle? Mina ngijakele ezulwini emhlanganweni. Hayi, uyasho ke ngeke ngisho nakuthi ngikuphi. Hey siyaqhubeka. Ngifika ngiyambeka. Sengimile phela ngifike kubheka ethi ehle. Akehli. Hawu. Kanti le tultami sethi ne-glue yini? Kuthi sethi mbambile akusehleki. Nice, sitawubonana. Sitawubonana kuphi? Nisekhona bazalwane. Siyayidzinga lalela God's continual presence brings contentment. Na ungakenele empilweni yakho. I'm telling you. Uyayatha. Uba nemzwangedwa. Uba nesidungu abantu bakhona. Awukenele. Moya wakho udzinga kwenela. Ingqondo yakho idzinga kwenela. Oh nisekhona makhona. Awufunza, funza nali verse. Wabe sewushaya lamanti emfula ngalengubo. Wabuta wathi, "Uphi ke lo Simakadze uNkulunkulu waElijah?" Wathi kube awashaye lamanti ehlukana ekhatsi aya ngesekudla nangesencele. Wabe sewuyewela. Amen. Lapha uyahamba uyagijima Elijah uyamlandzela Elisha. Basi bantu abaprofeti uyathi nithi master ukuthi awuhamba uthi hey thulani ngiyathi. Bagijima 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 egcineni uqelile Elisha wathi ngicela i-double portion. Wathi ke Elijah uqela into lelikhulu kodwa ungayithola nawutangibona nangihambako. Ngokagijima. Bazalwane. Athe makhola la akhona amakhola la angatholi lutho. Ngoba kude la kugijimelako. Libe liBhayibheli lithi umbuso waNkulunkulu uyaphangwa. Hawu ngiyangiva emakhona. Umbuso waNkulunkulu into enjani manje? Uyaphanga. Nalaba laba uphangako bathatha ngani manje na? Hey, bengitshela bengifundisa kulenye i-ministry leadership itolo lapha edolobheni. Bantu bathatha ukuthi kulandela abafundisi. Sesibhenda boNkulunkulu. Umfundisi akakhontwa. Umfundisi akaworshipha. But umfundisi uyasevwa. Gijima ke Elisha emva kwa Elijah. Waze wambona nakahambako lalela. Wasinakahamba Elijah kwadzilika ingubo yakhe wayinqaga Elisha. Buka nje wena ngale attitude yakho awunqagi lutho. Awunqagi lutho. Nawuthi uyanqaka umoya. Wayinqaga le ngubo. Nasajika buyele emuva. He, wawukhanza umfula ugola tinzethe. Wamangala ngidawewela njani. Wakhathatheka. Ekukhathathekeni kwakhe wasiyakhumbula ukuthi khona into lengiyiphethe. Khona into lengiyiphethe. Lengiyithethe lapha. Umholo wami uyisebenzisile. Kwavuleka emanti. Hayi, nami ngayisebenzisa. Ivuleke imfula. Wase leli verse ke lithi wasiyakhala where is the Lord the God of Elijah? Ngiphethe mantle, ngiphethe ingubo. Let me see the Lord the God of Elijah. Shaya man, avuleka, kwaphela kukhathatheka. Kunetimo mntwana sekhaya lethi lesakhathatheka empilweni yakho, kodwa na une presence yasimakathi tawuvuleka indlela. May the God of Elijah manifest himself in your life. Kuvuleka indlela levalekile because of the mantle. Oh, amen. Now ufunda Exodus 33:15 lithi Mose wakhala wathi, if your presence does not go with us, do not send us from here. Kulesi sikhathi siye sihambe bazalwane singakaliva liphimbo. Uyathi kunethinto lesitendako lesikhanze ukuthi siyashayisa, siyawaste, siwaste ema resources as bazalwane, as families. I wish you could hear me. Did you know, yebazalwane, ngike ngakhuluma, ngikhuluma nalomunye, ngathi noma uyasebenza mntwana sekhaya, nyalo nje sesikubani, sesi sitawungena kuSeptember, sitawuhudla siyofika kuDecember, emaphathi nasekuyawuphela umnyaka yindathana left and right. Lamanye lamaphathi you don't need to attend them. Ayisho lento. Some of these parties you don't need to attend. Noma ifunction esemsebentini, khona lokunye lofuna uvume nje kukweqe, ngoba wakuvumela kwakweqa uyaphepha, kodwa watifaka ungena engotini. If your presence does not go with us, no, don't send. Uhlale nje, awuyefana wena, wahlala nje sibhizi, kutabe kulithi. Hello, niyangemva bazalwane? Kutabe kulithi, tabe kumoja. Hayibo, akube lit for others, not for me. Hanti bengikhuluma nabantu Friday, I just felt tired, kanti ngiminye emhlanganweni siyohlangana nebelumbi nebamnyama madudane between 12 and 2, and kunetidata, niyatata itidata, kutawudliwa tidata. Emoyeni wami nje kwathiwa, no, don't go, don't go. Hoyi ngohlolo, buka ngiyaphila. Nanje kuba ningatshelwa ngimbeleke nathi ukuthi khona lapha engingakayikhona kuyiwa. Hawu, niyangiva bazalwane? If your presence, oh glory to Jesus, does not go with us, asingesuki la. Ngiyakutshela, ngangikhuluma nanangeyonothando nganye langa, ngathi, Nothando, usahamba ngusuhlabelela, I have blessed you, I have released you to sing, but be careful, don't sing in every altar, because some altars will pollute the anointing upon you. Oh God, kukhona abantu la ngawukhashane ngempilo, but uye ngenjayelo, uye ngekuthi kubhekekile, uye abe uNkulunkulu angakavumi. Presence yasimakadze ayisebenze empilweni yakho. Kube khona tinto lothatha, ah, not me. Not me. Hawu, asambeni bazalwane. KuJohane kunala ngemavesi esiwatiko. Lathi hlalani kimi nami ndawuhlala kini. Abe usayina ngokuthi ngaphandle kwami ngeke nende lutho. Apart from me you can do nothing. Which means with him we can do all. With him we can do everything. Amen. Kwesithathu, sengikhuluma into letingu 2. Kwesithathu, the eternal God is the source of every believer's security. Wow. Nikhona bazalwane. Asidzingi nje a contentment. Siyayidzinga ne security. Lalela, when you do some studies and climb up the ladder, wedlula ku-certificate, lesi sikhathi ungakuthola ku-diploma, but for sure ku-degree, kuye ngokuthi-ke ubambe yiphi line. You come across a guy by the name of Abraham Maslow. Many of you have heard of him. Ukhuluma nge-hierarchy of needs. 1, 2, 3, 4, fika number 5, ukubita ngokuthi i-self-actualization. Now, nakabala lama kule hierarchy of needs, uthi the first level of needs, he calls it a basic need, and it's a physical need. Njengana ulambile. Bese kwesibili, uthi i second level is security. Amen. Angibekiseke. Uyabona njengoba sila. Nangwenteka ube busy during the day bese ufika endlini ntambama udiscover ukuthi kude kuhle. Kanti imali unayo. Do you know ukuthi ungakhumbula sika Kentucky valwa nga9. Kanti kunelihlashana nje la ngendazi la. Lowadiko ukuthi kuhlala abantu laba notorious. Kunekwabo sidla nje kwakubona uhamba wedwana kuyakuthawuzisa. Now usaphethwe ngile basic need. Uyakhohlwa ngalethi gebengu. Hayibo. Uyangimba bazalwane. Uyakhohlwa ngalabo sidlana. Ubona Kentucky la. Ungaze ushakutele noma ungwasimi lo shakutelako. Ujakele ka Kentucky ngoba unjani manje? Lambile. Now ithenga streetwise nomthenga iHawaiian burger ngikwathi ke lo nam yini lokunye. Ah, ngikhuluma le ngikwathi. Twister and all the others. Ucabange ukuthi kodwa ngihamba ngiyadla uthi hey ngeke ngikhone ukufika endlini lambile. Hlale phansi. Ushaye. Buya ijuice yakho noma emandakho. Pshu. Uyathi uthi immediate uqethe. Utawubuka isikhathi. Uthi ungabuka isikhathi ukhumbule he kodwa kunaleli hlashana leli ngawuhamba ngawundlulaphi. Why? The basic need has been met. That's why now you are thinking of security. Niyangiva bazalwane? So the eternal God is the source of believer security. Lenzaba ye security gets catered for. Uthini fundza ke bawinile. Lihubo 125 verse number 1. Labo labethembele kuSimakadze Ha. bafanana nentsaba iSiyoni. Labanjani manje bazalwane? Labanjani makholwa? Bethembele Labathembele kuSimakadze banjani manje? bafanana nentsaba Fana nentsaba yakuphi kodwa? Bafana namalagwane. Bafana namtsimba. Bafana nani? Injani yona? Eh? Awufunza, awufunza, awufunza. Labo labethembele kuSimakadze Labo labathembele kuSimakadze. bafanana nentsaba iSiyoni. Yes. Lengeke Hey, itanyatanyiswe. lengeke ente njani bazalwane? Akunandzaba qhamuka itornado, anginyikithiswa. Qhamuka storm, angintshintshi. Why? Ngithembele kuSimakadze. Simakadze isecurity yami. Hey, kukhala tawukule ebusuku. Anginyakatiswa. Nikhona bazalwane. Ngiphuma ekuseni ngikhanza kumande emnyango, anginyakatiswa. Ngoba nami batamatanisa nje umqhamo wenja. Ifike nje inja yathi yawuthela. Ubaba uthi hawu lolo kumandi la. Njengoba likani nekuna. Hey! Labethembele kuSimakathe bafanana nentsaba yaseSiyoni lengeke itanyatanyiswe. Awu Simakadze, wena uNkulunkulu wami, ngiyakukuphakamisa ngilidvumise libito lakho, ngobe ngekwetsembeka kwakho lokuphelele wente tintfo letimangalisako, tintfo letahlelwa endvulo. Kulesihamba khona thina. Angithi nimkhumbulile baseFesu 2 verse 10. Lithi thina singumsebenzi wa nguNkulunkulu, umsebenzi waKristu nomsebenzi waNkulunkulu ngaKristu Jesu. Sadalela imisebenzi emihle ukuthi sihambe kuyo. Sihamba lapho thina. Thina uNkulunkulu akethuswa, akenzi ithi into ngokuthi hawu ngathi hey sekonakele la angiqhamuke. Ha. Ngithi lekufuna sithi align. Singene layinini yakhe sihamba. Sihambe etintweni leNkulunkulu atihlela emandulo ukuthi sihambe kuto. Bambake. Wahlelani uNkulunkulu? Now ufunda Jeremiah 29 verse 11. Ngiyayati imicabango lenginayo ngawo. Akasho uNkulunkulu ngisayawumcabangela ukuthi ngidanenda njani. It's already there. Amen. Now ufunde emaHebheru 13 verse number 5 and 6. Angigijime ngalesilumbi la. Sitohamba. Keep your life free from the love of money. Hayi angathi ke bantu abakethu. That alone nje is a big story. Thando lwemali. Abantu abakethu. Nasingamakholwa sina siphumene eluthandweni lwemali. Hawu mfundisi singaphila nje ngaphandle kwemali. Angingasho mina singabi nayo. Ngithi siphile siphume kuphi manje? Ngoba laba sisona imali is neutral, is an instrument. I-challenge iba kuluthando lwayo. Ngoba into loyithandzako uyisebenta noma ngayiphi indlela. Kunebantu abanganenzaba bathi banyathele bani, banyathele bangakhi. So la kwasho bogogo athola imali. Mina la ngihlala khona sebangigeja ka 3. Hayi mfundisi sifuna ukuphakamisa wena ngoba nguwena lo ongasehlulela abantu bani. Hayi kahleni Nkosi. Mina ngumfundisi. Ngabitela kawushumayela. Elikhethweni ngigqugqudela nina hambani okhetho. Coach akwendeke bese uhawukele emakhokho ufuneka ungene egroundini. Kuthi bambongelela loya, bambongelela kahle, hey walibamba, hey washaya kwaba njani njani. Uyati ukuthi i-product yami le. So mina kungako nje ngithi tekeni hambani elikhethweni. Nethi ungakangeni udela kimi. Ngoba ngifuna uyowonela timing lapha. Ngilokwenta ube prepared. Amen. So uyaphi manje? Content with what you have. Oh, be content with what you have. Athi Apostle Paul, buNkulunkulu nekwenetiso is great gain. Bese uthi ngeNkulunkulu. Because God has said, who has said? Who has said? So it's not me. It's not JV who has spoken, but God. God has said, never will I leave you. Never will I forsake you. Did you know lamagama lawo ngesiNgisi? Kunabotshela besiNgisi la. But nami khona lokuncane. Lokuncane lokungangami. Esilungwini kwathiwa never akufana na don't. Hello? Don't and never. I may say to my child, don't, because it's not an appropriate time. But ngathi never. Ngithi shwephusheni lakho. Ungakwendi lokho. Uthi God never will I leave you. Yabazalwane. Saba la kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi never. Hello? Uthini uNkulunkulu? Ngawe uyala. Uthi uNkulunkulu never. Never never. Wake waye never never. Uthi uNkulunkulu never will I leave you. No will I forsake you. Ngeke ngikushiye ngeke ngikulahle. Akunenzaba abantu bathini. But mina hey bazalwane uke walifunda liBhayibheli encwadini yaGenesis. Lithi Josepha abe muhle. Ngeke nalifunda lelo verse. Abenjani Joseph? Umfati waPotifa, umfati wesikhulu wamhalela. Bese umfana lo. Ha manje ngithi mfifi ngithimle right ndaba kahle. Mfana wami ngizame. WaJosepha no. Mfana wami ngizame. Oh. Wathi Josepha no. Hayi wena mfana man. Walelana. Ngayilanga wathi cala cala wakhanda baba ongithula ndlini. Wathi hayi lento le namhla nginathini lokuqela. Ayibamba. Wamthi ndo. Wathi nakamthi ndo wasibuka la sisongu2. Kude lo tawukwati. Wathi Josepha, yemake. Mina ngeke ngikwente lokhu lokubi nje. Kube kwakunginamhla Josepha abakade abakuphe first page. Ngoba uphinde wathathwa wawuboshwa. Wavalelwa ejele. Naw uthi usifunda iBhayibheli ku39 lithi simakathe abe naye. Noma ungena ejele. uNkulunkulu abe njani manje? Abe naye. Ngoba akuyi ngokuthi abantu bathini. Kuya ngokuthi lizulu lithini. Bantu kuyenteka bavumelana enkulu naNkulunkulu. Kulesi sikhathi abavumelana naNkulunkulu. Bese kuthiwa ke the Lord is my helper. I will not be afraid. What can mere mortals do to me? Ha? Lesingisi lesi nakuthiwa what can mere mortal? Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess That that Jesus Christ is Lord. Empilweni siyayidzinga iglory yaNkulunkulu. Iglory yaNkulunkulu bazalwane sithi they package but inema levels. Otherwise it's a package. Iqala ngekuthi buso bakho bembulwe. Kuze buso bakho bembulwe. Kungoba uvume Jesu ukuthi angene empilweni yakho abe ngumsindisi. Yaqala ke lapho. Yahamba inema levels. Uzufike esigabeni sekuthi spiritually kube khona lapha uhleti khona ume khona ungeke ushukunyiswe okwemasa ekukholweni kwakho. Asivale amehlo sithandaze. Mhlawumbe ukhona phakathi kwethu. Buso bakho abukembulwa. Ngivumele ngithandaze nawe. Uthi Jesu Kristu nayambile. That's the first level. That's the entry level. Konke lokunye kutawulandzela. Mhlawumbe ukhona phakathi kwethu. Mfundisi thandaza nami. Ngiyamdzinga Jesu empilweni yami. Na ukhona uphakamisa isandla sakho. Thandaza nawe. Egameni lika Jesu. Ngiyamdzinga Jesu empilweni yami. That's the entry level. Ngiyamdzinga Jesu empilweni yami. Ukhona losho njalo na? Na ukhona uthi luza sandla sakho. Nkosi kubuse mnakethu. Ukhona lomunye na? Ngiyakudzinga Jesu empilweni yami. Labo security nako konke lokhu lokunye kutawulandzela. But the starting point buso bakho abembulwe. Iveyile isuswe emehlweni akho. Ukhona nomunye na? Sithothandaza. Awumanyi awuhlaziseke kodwa uguqula liphakathe lakho. Ukhona losho njalo na? Sesiyathandaza egameni likaJesu. Cela mnakethu na uphakamisa isandla ume ngetinyawo khona khona. Tothandaza nawe egameni likaJesu. God bless you. Sesiyathandaza. Ngicela mina ungavumeli isitha sikuqinzetele. Langa lakho lokugqabula leli. Langa lakho lokuphunyuka leli. Sitha siyakubanzetela. Ngicela mina ugqaphule. Bowungasiphakamisa isandla. Uvele nje uthi yodwa ngemabomu akho. uNkulunkulu akwendele umusa. Khahlele livalo, khahlele kwesaba. Uphunyule ngemabomu akho. Uthi nangu mina Nkosi. Ukhona lo wenta njalo? Ngingakavali, ngingakathandazi. Jobe ukhuluma amagama, inkosi ibuse baba wami. Jobe ukhuluma amagama wathi ngivile ngekuva kwendlebe kodwa namuhla liso lami liyakubona. Mhlawumbe sokuvile kushunyelwa endaweni tonke kulokunye wevu ngathi uyasonzela but akwasakhe isinqumo ngaJesu. Nalethuba ngiliketha wena namhla. Vele nje usiluze la ukhona khona. Sathane ukupressile wangakhona ukuphakamisa sandla. Nalethuba singakathandazi. Pastor Elvis, come and pray. Sani yothu la khona khona. Usuvaleleka ngaphandle. Lalela. Sithithe kuJesu tonke tintfo tiyahlangana. Labanye bethu babathe bayabamba kuyaphunyuka kuyawohloka kuyadzilika kuyephuka kodwa kungahlangana kuJesu. Ukhona amahlanganisi nguJesu igama lakhe. Thani yothi la khona khona. Ndothandaza nawo ngegama likaJesu. Lo mthandazo esawuthandaza umfundisi Ibhere. Awungakukhanzi ungaphahla. Thank you Jesus. Father, in the name of Jesus, Merciful God, faithful God, the God who is more than enough, the one who is greater than the greatest, Nkulunkulu, the one who knows the beginning to the end, the Father of our Lord Jesus Christ. May your name be exalted forever. Thank you for your children. Thank you for the life that you have given to them to live thus so far. Thank you, even this morning, that your mercy has met with them. Thank you, Lord, this morning that they have stood up before you. Thank you because you know the thoughts and the intent of every heart. Thank you, Lord God Almighty, for their lives. We pray for your mercy. We pray for your grace. We pray for your salvation. In the name of the Lord Jesus. Heavenly Father, we pray for your glory and your presence in their lives. In the name of the Lord Jesus, the Lord God Almighty, from this moment onwards, your presence will be glorious in their lives. In the name of the Lord Jesus. Libonda limranda skutinda libranda legabosh mande kalibasute braha. Thank you, glorious Redeemer. We give you praise and we give you honor. Through your presence, Lord, every darkness around them will disappear. In the name of the Lord Jesus. Through your presence, Lord, every door that was closed before them, we give way in the name of the Lord Jesus. Through your presence, Lord, your name shall be glorified in their lives. Lord God Almighty, we thank you for every one of us that has heard this message. We know that your presence can bring strength, your presence can bring renewal, your presence can bring, Lord God Almighty, victory. May your presence bring victory. May your presence bring renewal in our lives. In the name of the Lord Jesus. May your presence bring new things, new glory. In the name of the Lord Jesus. Thank you, glorious Redeemer. We give you all praise and all honor. For your man servant, we pray that you will continue to lift him up. In the name of the Lord Jesus, the Lord, you will continue to increase the power of your word in his mouth. In the name of the Lord Jesus. Thank you, glorious Redeemer. Throughout this week, may we walk in your presence. May we go in your presence. May we come in your presence. In the name of the Lord Jesus. Thank you, Heavenly Father. We give you all praise and all honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen.